Estudante 12º anu balun preokupa ho matéria segundu períodu nian, ne'ebé la hetan iha prosesu aprendizajen. Estudante Selfiana Nonelia antes ne'e eskola iha Rainha da Paz hato'o nia preokupasaun ne'e, tanba hela semana ida atu halo ezame nasionál, maibé matéria balun segundu períodu nian sira la hetan iha prosesu aprendizajen iha Rainha da Paz. No maski Ministériu Edukasaun halo ona transferénsia husi eskola Rainha da Paz ba eskola sekundáriu FINANTEL, maibé durante prosesu aprendizajen ba de'it matéria terseiru períodu nian, no la iha matéria estra husi profesór sira. Agora hanesan prepara hela matéria atu be hasoru ezame nasionál. Liuliu hanesan matéria nasionál sira hanesan kímika, fízika, biolojia, tetun, inglés. Ne'e agora rezumu hela para atu hasoru ba ezame nasionál. Iha ne'e ne'e sente di'ak iha be, hanesan eskola uluk ami iha Rainha da Paz ne'e, hanesan loron ba ne'e halimar de'it, hanesan matéria jarang tama, hanesan ami ba hanesan tuur halimar oras ami fila, fila. Hahú husi terseiru nian de'it. Hanesan ezame segundu períodu ne'e hanesan ami tuir loos de'it, matéria la iha ida. Tuir ezame de'it. Sin, ezame loos de'it. Ne'ebé profesór sira fó be valór mós tuir sira la. Tuir sira-nia hanoin. Tuir hanoin. Hanesan ami mai tama mai hanesan ezame langsung la, matéria la iha. Sin. Durante ne'e kan matéria la iha, ba eskola mós matéria la, profesór sira la tama. Sin, hanesan difikulta hanesan hanoin. Difikulta uitoan. Tene. Matéria balu la iha. Bazeia ba lista prezensa, no mós haree liu ba sira-nia hanesan ita-nia atividade ne'ebé mak loroloron mai eskola ka hanesan profesór harus ne'e tanba ami mós foin mak pinda mai, entaun profesór mós hanesan fó valór mós balu hanesan hanoin barak, hanesan naran tau ba de'it. La'ós, sin. Mai hanesan ami mai pinda mai ne'e, hanesan aprende matéria tama loos sira ba be terseiru períodu nian. Sin, hanesan ami mós tuir, hanesan sira fó, hanesan fó klaran-klaran de'it, entaun ami mós tuir ba de'it kona. Tanba ezame mós nasionál besik tiha ona. Aleinde ne'e mós estudante Ivania Natalícia Amaral no Elívia Fátima hateten, sira prontu ona atu tuir ezame nasionál iha loron 20 fulan ne'e, maski matéria balun seidauk kompletu. Ya, ami prepara tiha ona atu ezame, tuir ezame nasionál, tanba matrix mós profesora balun fó mai ami hakerek, maski balun sá la hakerek, balun sá la prepara, maibé kuaze ami hotu sira, ami mai iha ne'e ami prepara tuir ezame nasionál, ami sente katak ami bele. Ami mai iha ne'e kan atu ezame segundu períodu to, entaun ami lanjut matéria segundu períodu nian. Primeiru períodu la iha. Primeiru períodu la. Inglés, portugés, tetun, matemátika, i no mós matéria seluk tan. Ezame, valór husi ezame un períodu, ami foti tiha ona mai, lori tiha mai iha ne'e. Hotu segundu períodu mós ami ezame tuir iha ne'e, ami só hein de'it mai ezame nasionál. Ministériu Edukasaun halo transferénsia estudante sira husi Eskola Rainha da Paz ba fali eskola públiku sira tanba iha problema entre rai-na'in ho fundasaun ne'ebé la iha solusaun hodi halo estudante sira sai vítima. Estudante sira husi Rainha da Paz ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo transferénsia ba eskola públiku hahú husi ensinu báziku to'o sekundáriu jerál hamutuk 600 resin. Ekipa kobertura, GMN.